at pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place when we all get to heaven. Praise the Lord. Maraydayaw iti Apo, naimbag amalam, kada tayo amin kakabsat mi iti tangatang, agdangdangag ita, kada iti amin nga agbuybuya iti social media, nagasat nga malam iti Domingo, kada tayo amin, adda tayo iti maikadwa a Domingon, iti bulan iti Hulyo 2026, nagimbag iti Apo, kunak adda tayo manen, iti gundaway, kakabsat nga makapagsarita, kada tayo iti daytoy nga radio station iti programa mensahe ti panakaisalakan kahit kulang mo't nga kablaawan kakabsat dagiti amin nga taga Darapidap ngagdengdengeg ita nga malam kadagiti inna iti iglesia ijay kadaydayaw iti Apo nanay nati ken kadagiti amin kadagiti kakabsat uray pay ijay buliklik nga ininamot laeng agdengdengeg kastamot ijay sibsibo maraydayaw iti Apo kadagiti inna nga agpakpakaamo nga agdengdengeg da naimbag nga malam kada tayo amin ket uray pay iti co-host tayo iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan Pastor Venel and the whole church naimbag nga malam kada tayo amin ket nangruna nga kablaawan tayo dagiti sponsors tayo iti daytoy nga programa nga dadaman iji balasi taaw kung kanain nga di presensyada kakabsat at dalta kadagitoy nga tiyempo dagiti kakabsat tayo ijay Italy kastamot ijay France ken Greece maraydayaw iti Apo dagitoy nga sponsors tayo iti daytoy nga programa kadwak ita iti daytoy nga malam ni Brother Ermelo tapno nagministro manen kada kayo manipod iti gundaway ita nga ababa iti kanta kastamot nang nangruna iti sasao iti Apo kahit kulang mo't nga kablaawan dagiti inna tayo ijay pangot kadagiti depaarna iti pilar dagiti agdengdengeg ita kakabsat maraydayaw iti Apo iti church ijay ni Pastor Romy Pader kastamot ni Pastor Rodelex Palma ni Pastor Smiley Diego maraydayaw iti Apo kadagiti addad nga banda agdengdengeg maridayaw iti Dios na imbag nga malam kada tayo aminen kastamot iti manang tayo nga kankanayon ngagdengdengeg ni manang nga Brenda kastamot ni Mama iti daytoy nga malam iti kalimugtong ni Pastor Olivia kan kada tayo aminen sakbay iti amin tuloy tayo iti agyaman iti Apo kakabsat dayawon iti nagan na ipaaymi iti maysa a mensahe iti kanta katapatan mo o Dios. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsamba ialay. Bukas noon ngayon magpakailanman walhatin ka Panginoon kay buti mo sa ikaw lamang ang tangi kong sasambahin.
awitan kita at pupurihin Panginoon, kay buti mo sa akin awitan kita at pupurihin Panginoon, kay buti mo sa akin. Iti daytoy amalem o Dios, siyayaman dagiti puso miken ka. Idayaw ken pagyamanan da kaapo iti kinasya sinong kadagiti biag mi. Agdayaw ken agrukbab kami apo ken ka iti daytoy nga malem. Sikat ti Dios apo nga tapat kadagiti amin nga umawawag ken ka. Sikat ti rumbeng apo nga may tantanok ken maidayaw. Tapno oray pa iti daytoy nga malem ituloy da kaapo nga dayawan iti daytoy nga programa mensahe ti pannakaisalakan. Tapnon ituloy mi apo nga ikamangken ka. Oray pay apo ti panakaibensa-bensa dagiti sasaom. Iblas mo apo dagiti amin nga ayan dagiti dengdengeg ita. Si kaapo ti agtuloy nga mangipalawag kadagiti sasaom. Ken mangusap iti nagtetengaan mi ti daytoy nga malem. Iblas mo di programa mensahe ti panakaisalakan. Oray pa dagiti amin nga naayat nga sponsors apo iti daytoy nga programa. Maidayaw ka kadi iti daytoy nga malem. Idaton mi ken kadagiti sasaom. Si kaapo ti bumiyang ken agundaway itinagan ni Jesus. Amen ken amen. Maridayaw ni Apo Dios kakabsat mi iti tangatang agyaman kami manen ti gundaway nga kada kayo iti daytoy nga malem. Mapantayngor ti sao ti Apo kunana kakabsat ijay Salmo kapitulo 1 iti basaak iti 1 aging gana iti 3. Kunana ditoy nagasat ti tao asaan ang magna iti patigmaan dagiti nadangkes ken saan nga agtalinaed iti dalan dagiti managbasol ken saan nga agtugaw iti tugaw dagiti manang sabsabrak ngem ti pakaragsakan na adda iti linteg ni Jehova ken iti tilinteg na imutektekan na iti aldaw ken rabii. Iti verse 3 nga isu iti focus tayo ket isu kaslanto iti maysa akayo ana imula iti sibay dagiti ay ayos ti danom nga ipaltuad na ti bunga na iti karbengan na at ibulong na met saan amalaylay ket isu amin nga aramid na rumang ayto. Tuloy ni Apo ti pamendisyon kadagiti paset ti sauna kakabsat nga naibasa iti daytoy nga malem. Maraydayaw iti Apo. Kaya't ko iti makisarita kada kayo iti daytoy nga malem manipod iti kastoy. Tiladawan ti dalan analintag ti maysa abiyag nga naidaton iti Apo. Ken sustenaran ti Dios. Maraydayaw iti Dios. Kunana kakabsat itoy verses 1 and 2. Dagiti araramid wenno actions ditoy ket inaramid tinalinteg nga tao. Iti verse 1 tinalinteg a tao isu ket na i-separate manipod iti lubong. Ket itinalinteg a tao daytoy it is satisfied, he is satisfied in the word. Iti verse 3 nga isu iti nang nangruna kitain tayo iti daytoy nga malem makita tayo nga ti Dios kas isuna iti agaraw itoy agaramid kakabsat agaramid kadagiti banbanag manipod ijay parabor ken grasya na kakabsat kadagiti amin nga mangidaydayaw ken kuana anya dagiti kita ti tao ditoy kakabsat verse 3 ang makita tayo
Kas intayo binasa kakabsat, He is the righteous. Uno dagiti nalintag kakabsat are sustained by God. Maraydayaw iti Apo. Iti Ingles kunana, He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever He does prospers. Maraydayaw iti Apo. Itigmay sa akayo ana imula, kunana ijay na imula, ijay Ingles, He is like a tree planted, kunana dito'y kakabsat. Ano kitkitaan tayo, iti kayat na nga sa un, daytoy planted, in Hebrew word, it is transplanted, kunana ijay kakabsat. Nga kayat na nga sa un, daytoy nga kayo, kat manipod ijay ang ket na imula isuna kadagiti abay ayos iti danom kakabsat. Daytoy ket maysa nga napintas abuya iti maysa nga napintas nga pagmulaan wenno napintas nga garden kuna tayo kakabsat. Ket iti maysa nga pakaistoryaan iti irrigation kakabsat iti Palestine, iti ancient Palestine kakabsat. Ket dayjay climate da idi it was very dry and arid kakabsat. Ket dagiti kayo iti kabanbantayan saan da nga maka-receive iti regular nga supply iti danom iti unos iti makatawan. Ket amuyo kakabsat dagiti tao mangipamuspusan da iti wagas tapnon agkalida iti kanal tapnon iturong da dagiti danom kadagitoy nga ayan iti mulmula kay kayo wenno garden tapnon iti kasta ket dumakkel da ket makapagbunga da. Ket daytoy man tibuya iti nalinteg nga tao kunatay kakabsat kasla iti kayo ana imula iti sibay tay ayos ti danom nga di kayo di ramut na umunog to kakabsat nga dumanon ijay ayan ti danom wenno ijay river kakabsat isu nga makaited makasupply iti biyag na. Daytoy nga kun kunatay ngay ayos ti danom kakabsat, the river, the stream, it represents kakabsat the Holy Spirit. That river kakabsat nga saan tupulos nga agmaga. That river that never runs dry. Maraydayaw iti Apo. Isuna kakabsat daytoy nga tao may sanga kayo ana imula ijay minuyungan iti Dios. Maraydayaw ti Dios. Ket na manotis tayo ditoy kakabsat dayti action being transplanted is in the passive form. Nga makita tayo ditoy sino iti nangaramid, sino iti nagmula kakabsat. Awan sa bali no saan nga ti Dios. Maraydayaw iti Apo. Ti Dios, He plants us where He wants us to live and survive. Maraydayaw iti Apo. He wants us to live kas agserbi tayo kankwana. So this is a great picture kakabsat dayjay time iti pan nakaisalakan tayo. Maraydayaw iti Apo. Gaputa ti kayo iti kabanbantayan wenno iti letang ket saan na nga maibula iti bagbagina iti mismo nga garden. Masapul na iti gardener kakabsat nga mga ramid daytoy. In the same way, ti tao saan na amabalin nga imula iti bagbagi na out of sin into the kingdom of God kakabsat, into the kingdom no awan ti Dios ang mga ramid dayta. Katagyaman tayo kakabsat tinaramid na po tayo ng Kristo. Colossians chapter 1 verse 13, ana idjay He rescued us from the domain of darkness kunana and brought us into the kingdom of the Son He loves. Maraydayaw iti Apo. Dayta tinaramid na po tayo ng Kristo. So iti salmista kakabsat dito inted na kada tayo ti buya. Buya iti nalintag habiyag that is sustained by God. Maraydayaw iti Apo. Ti umuna, kayat kung nga ibaga kada kayo, the righteous are deeply rooted in God. Maraydayaw iti Apo. The righteous are deeply rooted in God. So, daytoy nga kayo iti Psalms chapter 1, nga naimula beside the streams of water kakabsat, haan laang nga nag-grow ijay by accident.
It was intentionally placed. Ada iti talagang plano para ken kuana dayjay nagimula ket daytoy makaawat iji constant nga suporta iti nourishment manipud iji danum nga agay ayos ijay. Likewise kadagiti amin nga mamati ken kuana isu nga agbibiyag ijay biyag nga naikonsegrar ken kuana intentionally met kakabsat nga agtalinaed ijay nangimula kakabsat. Here, they remain close to God, maraydayaw iti Apo. Kasano kakabsat nga makapag-remain tayo, ijay nangimula kada tayo. Mamati ang kakabsat, every one of us, amuna iti agkararag, amuna agbasa dagiti sasaw ti Apo, amuna iti mangidayaw iti Dios, amuna ti agtulnog kadagiti sasaw ti Dios, amuna kakabsat iti maki-fellowship iti pada nga namati. Kati Apo Isus in-express na dito the same gospel of John 15 verse 5 kuna na ijay, I am the vine, you are the branches. Apart from me, you cannot do nothing. You can do nothing. Apart from me, no awanak awan iti mabalinan nyo. Kunana, sa consecrated life kakabsat is not sustained by human strength, but by the continual, dagiti agtultuloy nga panagdependar tayo kini Kristo kakabsat, iti Diyos iso nga nangipan kada tayo, nangaramid nga kada tayo kakabsat ket adda kadagiti sibay iti dandanom. Maridayaw iti Apo, so daytoy kakabsat, we need, kas kayo, masapul tayo iti constant supply, iti danom, maraydayaw iti Apo. So masapul tayo, dayjay, pouring of the Holy Spirit in us in order to produce this fruit, dayjay fruit kakabsat nga mabasa tayo iti Galatians 5 verse 22 to 23, dagiti bunga iti santo nga espiritu kakabsat maraydayaw iti Apo nga daytoy inted na kada tayo tapnon awaten tayo daytoy para iti panangidaydayaw ken kuana. Take note kakabsat, ti Dios siguradon na atunggal anak na adda kumadagitoy nga bungbunga, adda kumadaytoy nga na espirituan nga bungbunga kada tayo amin kakabsat kas tarigagay na nga agmature tayo nga anak na iti panagservi ken kuana. Maraydayaw ti Apo kas kunana di verse 5, I am the vine, you are the branches. No awanak awan dagiti mabalin tayo. So amin dagiti aramidon ti Dios ita biyag mo kapsat ngagdengdengeg ita. Anaman dagiti kayat na nga aramidan ken ka dagiti panang salingsing, aramidan na lang tapno agbalin ka nga more kasla ken kuana kakabsat maraydayaw iti Apo kasla dagiti anak na nga napu tayo nga Jesucristo. Tapnon aramidan na nga tabiyag mo kakabsat agproduce ti adupay nga bunga. Maraydayaw iti Apo isu nga mangidaydayaw ken kuana. Maikadua kakabsat, the righteous are sustained by God. Maraydayaw iti Apo. Anya iti kunana ijay kakabsat binasa tayo tatay righteous are sustained by God, kunanay jay, dagiti, bulong na kakabsat, di, haan nga magango, dinto magango. Ti bulong na dinto magango, English kunana, the tree's leaves do not wither. Maraydayaw iti Apo, gaputa ti Dios kakabsat, He keeps His people from perishing. Nagpintas niya ti plano iti Apo, haan nga kayat nga mapukaw iti maysa ken maysa. So haanamot nga kayat kakabsat nga Jane nalintag kakabsat ket saanen nga maka-experience karagiti hardship. Throughout the scripture kakabsat, those faithful people endured suffering. Adu dagiti mabasa tayo kakabsat iti Biblia nga nagsagabada kaslaki ni Jose kakabsat isu nga na betrayed, na ilako, na ikulong kakabsat, ijinapanan na, but still, he was sustained by the grace of God. Maraydayaw iti Apo. Inayayat na latamot dagiti kakabsat na kanti pamilya na. Ni Daniel kakabsat, isunga na itapwak iti rukib dagiti leon, ana iti napasamak,
Gapo iti kapadasan na kakabsat panagtalged na iti sao ti Apo ken no sino di Dios nga pagserserbian na pagkarkararagan na haan isuna nga inan-ano dagiti leon maraydayaw iti Apo. Ni Apostle Paul adu dagiti persecution iti biag na yet God sustained him. Madaydayaw iti Dios dagiti circumstansya iti biag da dagitoy sumagmamano kakabsat nga karakter iti Biblia nakarigrigat nakadagdagsen kakabsat ngem iti parabor ti grasya iti Apo haan na nga pinaay isuda nagbalegi da maraydayaw iti Apo. Kas kunana nga rod ijay libro iti Isaiah chapter 40 verse 31 ideklara na ijay, those who hope in the Lord will renew their strength. Maraydayaw iti Apo. Those who hope in the Lord will renew their strength. So dagiti nalintag agtuloy dang agtakder kakabsat gaputa di Dios mismo isu iti mangpapigsa kadakwada. Maraydayaw iti Apo. Agyaman tayo kakabsat dagiti nga encouragement iti Apo. Laglagi pon tayo kakabsat haanto nga mapukaw dagiti nalintag. They are everlasting tree. It lives forever. Kakabsat maraydayaw iti Apo. Ana dagita nga it lives forever. Dagiti testimonyo tayo nga mang panagnag ti kinasya sino ti Dios iti biag tayo kakabsat saan to nga mapukaw. Dagita nga napintas nga testimonyo kakabsat iti biag gapo iti kinamatalek mo iti Apo. Gapo iti panagtulnog mo kadagiti sa una umad-adu dayta umad-adu ken dumakdakkel lumawlawa dayta mas painto na i-share mo dayta kakabsat adu dagiti ma-encourage na. So the righteous are sustained by God. Ket iti maikatlo kunatay ditoy, the righteous in whatever he does, he prospers. Maraydayaw iti Apo, he prospers. Whatever he does, kunana ijay, he prospers. So biblically kakabsat prosperity haan laeng nga di kayat na nga saun ket kadagiti wealth or kadagiti worldly success kakabsat. It is daytoy nga prosperity, it is God's blessings upon life that fulfills His purpose. Iti so amin kakabsat nga panagtulnog tayo iti Dios nga nakatungpalan dagiti purpose na kadagiti panagbiag tayo. Dagitoy kakabsat dagiti na bendisyonan na balegi kakabsat nga panag-flourish iti biag nga naidaton iti Dios. So ti Dios bendisyonan na dagiti amin kakabsat nga trabahuan dagiti nalintag. Maraydayaw iti Apo. It is God's blessing upon a life that fulfills His purpose. Maraydayaw iti Dios. Sometimes kakabsat daytoy nga prosperity dagitoy iti buyan na. Dagiti panagdakkel mo nga na espirituan isu dagita. Dagiti panagtalinaed mo nga matalak iti Apo uray iti tiyempo iti kinaado ti problema. Dayta iti maysa nga nabalegi nga biag kakabsat nga agflourish manipod ken ka. Ket maysapay dayjay panang-influensyam dagiti sabsabali nga sumurot ken ni Kristo. Humadaydayaw iti Apo. Daytoy panang ituloy tayo iti dalan tayo kakabsat panakipagpagna tayo iti Apo nga sumurot ken ni Kristo. Nagdakkel daytan kakabsat nga panakakita nga sika nga anak iti Apo unton agbibiyag ka kadagiti sa una agbibiyag ka nga nalintag iti sangwanan na. And there is one more thing kakabsat, much more kadagitoy nga makita tayo kanibaga tayo nagpintas ket din dayjay kadakkelan wenno the greatest nga prosperity kakabsat ijay tiyempo nga manggagam nga ti Apo kunanan tuken ka inton sumango kay di pangukuman inton addakan iti lugar nga insagana na anya ti kunana, well done good and faithful servant, sumrek ka kunana. Maraydayaw iti Apo. Dayta kakabsat iti kinasya sino iti maysa nga biag nga nalintag isu nga sumursurot iti Apo.
which He desires kakabsat nga amin tayo maagbalin tayo kumanga kastoy. Maray dayaw iti Apo. So makita tayo ditoy kakabsat, tibuya, tibiyag. Tinalintag nga tao kakabsat. Tibiyag, tinalintag nga tao na isina, isuna iti lubong. Agbyag, ijay panaka itis asa o iti Apo kakabsat, tibiyag na kat sustenaran ti Dios, maridayaw iti Apo. No kitaan tayo, tibiyag tayo ita kakabsat, honestly, tibiyag tayo, mabalin nga saan, talaga nga saan, nga gumawat, ijay, standard ti Dios kakabsat, kas kunana, there is none righteous, not even one. Awan tinalintag uray maysa, nga magyaman tayo, ijay parabor ti Dios nga inted na nga naramid na tayo kakabsat nga nalintag ka napalpalintag iti agtultuloy ng aldaw. Isu nga iti kankanayon, ana iti ramidan tayo kakabsat, kumita tayo iti ngato, to the ultimate man, awan sa bali, our Lord Jesus Christ. Isu na laang iti nagbiag in perfect obedience to His Father kakabsat. So nga rod, iti daytoy nga malom, the only way to be on this righteous path, iti daytoy nga nalintag nga dalan, is to put our faith in the righteous one, awan sa bali, no dinapu tayong Hesu Kristo. Ana iti kunana kakabsat iti John 4 verse 6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. No adda ka ken Kristo kabsat nga agdengdeng ita. It means you have been separated to this world and recreated kakabsat to be satisfied in His word and be sustained by God. Maraydayaw iti Apo. Therefore saan tayo garot ang makikompromiso iti daytoy nga lubong, agbyag tayo kadagiti sa una. We have to delight continually in to His word kakabsat. Meditate on His word and let us proclaim continuously the word of God. Maraydayaw iti Apo. Tidalan tinalintag agturong kakabsat iti naragsak nga destinasyon. Ibagak kada kayo dayta. Katidalan nga agturong ken ni Kristo, dayta iti turungon dagiti amin nga agbibihag kakabsat iti kinalintag iti Dios. So keep on kakabsat ngagdengdengeg kita, magna tayo nga si pipinget until He comes, ket umay na tayo manen alaen, ket ipan ijay insagana na nga lugar. Ay basaag kada kayo iti maudi nga bersikulo, Galatians 2 verse 20, kunana ijay, may this be our verse this afternoon kakabsat, nga makipagkuna tayo kadagitoy kunana na ilan saak ana ikuyog ken Kristo, ket saan na siyak ti agbiagan no dikat ni Kristo ti agbiag kanyak, ket ti biag apan agbiag ko itay ti lasag, pagbiag ko gapo iti pamati ti anak ti Dios, isu anagayat kanyak manaydayaw ti Apo, ket inyawat na ti bagina gapo kanyak. Ni Apo timang bendisyon, kada tayo amin kakabsat, iso nga nagdengeg itag kararag tayo, managayat ken managparabor nga Dios, agyaman kami kadagiti sasaom. Agyaman kami Apo, iti daytoy nga gundaway nga naaramat, tapnon maipanayag dadagito. Oy, bless mo Lord God, sagtunggal maysa nga nagdengeg, sagtunggal may sa Apo nga nang intunar kadagiti sasaom. Manipod ditoy uneg ti radio station, aging gana kadagiti lugar nga di manunan ti signal iti daytoy nga radio, kanuray pa ti social media. Be with them, O God, deal with everyone, to everyone kakabs ang Apo nga nakadengeg iti daytoy nga mensahe. Tumulong ka nyaman Apo dagiti pagdaldalanan sagtunggal maysa, at itunda na kami laang itidalan nga pagayatam. Agyaman kami, kat ituloy mo nga bendisyonan, oray pa daytoy nga programa, and the whole staff, Panginoon, iti daytoy nga radio station. Manguna ka, oray pa, tagtultuloy nga arami daytoy nga programa, ti sumarsaruno manen nga schedules. Agyaman kami, Ama, kat dagitoy tingkam dawaton, itinagan ni Jesus. Amen. Gyaman kami kakabsat, ti panakikadda tayo manan amin ti daytoy nga malom, agtultuloy tayo nga agdadanggay, ti sumarunong pay nga gundaway. Gyaman kami, katkastan, daytoy ti anakan kapsat yo, Pastor Danilyn Taynan Baludbod. God bless us all. And shout the victory.